Oi, Jangja, kosonlo ko itum ke ho KYF ke ledundelo ma? La lok si kamathalo tiko, Jubuhu neta. Pining ning ke ledundelo bon ko, Jubuhu. Pining ekdom neli ding tangka si kai si nai si da bele. I tiko Jangja, pining ke ledundelo bon ko neke ning oi poilo. Neta nangson thakthaklo tiko, tangka kave amatsi ning oi poilo ho. Ko Jangja, itum tum ta plangpik asonte ko ning ha aling juidun longji pulo ko di Jangja. Hei ko Jubuhu nangta, ning etap ning epru re ma, lahai ke ko pailo ho. Kali ko Jangja, non ke ning ha aling jui longle mati ko. Epopo epaipai atum ta plangpik asonte ko ba. Jui sobi ko neta. Dhei ko Jubuhu, ahi damde la ning etap re ma monit ta. Lason nengri tap nengri phru kartang dho chini ma chini ma joklu. Ar idun duk pu alamlo tiko Jangja. Ning kedok ning kehang ahormu ke jong hele nam seta dor si dor un-elo tiko Jubuhu ho. Nang long non kopi ma kedo lapen le nang nangning cheparong ino. Nang long kedo ahormu hortar pen jongsi nang non nangning cheparong ithek pulote, mo nang nang long kave ahormu theklonglok pusitame nang la-an nangning oi-elo. Lasi monit atum ke arideng kopi ma kedo halaso ahormu pensi aning cheparongji aphan bor-i nang ke Jubuhu. Lake lalo ko Jangja nang puta ahok alamlo. To ho Jubuhu, ning chepa-oi si rino. Itum le KYF dun longle seta la Karbi arat atum aphan ke ahirjume pidun nang ho. To, chok, chok. Kardom Karbi arat, lapen nangtum kadokave aphanta Pongchok Creation ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajirlo dei ho. Nelitum kedun longle alar nanglitum ke Karbi Riso Nimso Rong Aje along kadokave ta ning cheparongdun, ning chepangsamdun dei ho. Mehu don, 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 don. Don kali bo ko nang ke, Teron Nepali bo. Kosonlo ko Teron Nepali, pini ke pokor ke ma, anke pini ke pukpuk pe ma ko. Ko Jangja nang laso alam nangpuver ko. Bai konte nangsi pokor mati ko. Kopi apot mati ko Jangja? Jo tiko la Teron Nepali alam jo. Kosonsi Teron Nepali bo ke irtan mati ko. Dojoi noi, dojoi noi ne nangthanpo. Eko Jangja, thanri ko, thanri. Eh, chup, bade. Lapu ho arju noi, la Teron Nepali pu amen chelonglok ke hedi. Latum ke abinong ke Nepali, non aphisi Karbi akur nangkedun, lasi Teron Nepali pu pulo. Akur kedun ke Teron akur tiko Jubuhu. Oh, ente hala pokor lo pukpuk lo pu alam abang ke nangthan tha ho nephan ta. Arju noi Jubuhu. Toti nangthan noi. Arnisi arni. Laso Teron Nepali abang ke hithi dunlo tiko. Eh, anke? Hithi pen chevangbomlo, amat tovar abang apok chekordetlo tiko, amat hem nangpalin-edetlo. Eh, anke kosonlo, apen along tong chi-i prak prak detlo ma pira? La-an ke kali, chekhang un-edetlo, hem nangpalin-edetlo ma tiko, amat senar hem abiri lutchoklo tiko la nangjirpo abang ke yo. Anpar ke senar hem abiri along kopi ma kacheplang ne nangthan pak kabo. Ai, ne pok chokor ong, kodak si ne pukpuk pu la ho. Ai, hem le un-elo, ladak lo pukpuk pu neke. Un-elo. Ah, pukpuk lo, rengmepiklo, ai. Oi, komatlo la ne bari arlo kevang ke? Komatlo, komatlo? Ai, pukpuk anta pukpuk longle ma ho. Komatlo nang, nangchethan noi, kalite neke. Jo, hele pen nangmilum bong angsi nang ap dak dak dai. Oi, elang. Nangmen kosonlo, nangchethan noi. Neli, Teron Nepali. Teron Nepali? I, kalang. Kopi cholo nang ne bari arlo kevang ke? Neli pokorlo, lasi neli pukpuklo. Kopi ha? Neli pokorlo, lasi neli pukpuklo pu. Nang pok achokor masi nang ladak si puber kedo. I, kalang. Pokorlo ma pukpuklo hako. I, pokorlo, lasi neli pukpuklo. Haha, neke kanghu aso nangtinkoklo ko. Kali, kanghu aso kali. To konte pukpuk tha ko nang. Nang pokor masi nang pukpuklo di. Teron Nepali. Pokorlo ma nang pukpuk ma ko. Pukpuklo di Jubuhu, pukpuklo. Dhai kamarli nangtum ke laso nangputap nangpuphru ra titi nangpatherak ra titi dampo neke. Ahok alam tangte le di ko di Jangja. Tika. Kedam ma ko Teron Nepali la thengpi arum ta pukpuk tekang tha jo.